Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo ne hai kebai labangso lun kanarjan alanglitum ni pho angmok pen sitame lakh hini an aphai kelang abang do kelo. Labangso lun kanarjan alanglitum botor pachedon unsi barla ahut hai kebai, sok chili kephu, sok ke-e dum thek-ik longlo labangso lun kanarjan along. Lapen ongdung atum aning chingsamang do-ikpiklo labangso alun kanarjan mate visual abang. Nonke ilitum Karbi lun kanarjan sitame aphrang paphrang pikanlo, lasi la-ansose ahirjume pidun-iklonang. Labangso lun kanarjan chepajan atum sitame thek-ikpiklo mate chelonpikpik anlo. Labangso lun kanarjan along chepajan atum ke lahai kenlo: Bipul Terang, Malin Ingtipi, Malin Tissopi, Harmoni Bey, Rangmukrang Rongphar, Mukrang Bey ke-et, Hunmili Hansepi, Bhagawati Tissopi, Samlong Rongphar, Kache Teronpi, lapen Mongol Sing Ronghang. Alanglitum si labangso lun kanarjan along chepajan dunlo. Labangso lun kanarjan aphan video concept atum ke lahai kenlo: Bipul Terang lapen Bhaskar Jyoti Doley. Lapen choro nangji Arni Keme Production YouTube channel aphan. Lapen all team labangso lun kanarjan along chepajan atum do-an aphan sitame. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong a-video lang-ik virte, nangtum hashtag channel Usan Sorkar binon. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.